الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла духьа бусалба веший гонахьа дӀаэтта вай шахӀадат доагӀарах, астагӀфируллахӀ оалаш Даьлага гешт дехарах, ла илахӀа иллаллахӀ аьнна яьккхача Даьла элча йоккха цӀерах, пайхамара, пайхамара дезалашка салават дийшача Къуръана аятах, укх бахьан долаш Дала воашта бенна маьл йоал, Даьла салот-салам моаршал хилда цунна, Дала элча вайтача Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара базар. Дала къайле гучи тоаца цунах хоцам еза устаза хьажа иди балар вай. Даьла цӀенача шайхашта меттарча устазашта тӀарикъат дешта балар вай. Даьла элчан устаз каро зинеча ахартийца дӀаводаш вай бусалба веший Мухьаммада сиза совгӀата балар вай. Бозлан банача вай балар Дала цунах бахьан де. Ӏасте бале вале хьалха вутале. Ӏасте бале воаце Дала мулкел сов ваккхалда, Даьла лакхвола. Дала ший къахетам элчангара шафаӀат, устазгара беркат, шайхи ниӀмат, Къуръан, иман, тхога вайга элчан умматага кхоачалда. Ахьмад. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ламаз мара дика долаш вар, ламаз мара цӀена леладеш вар. ЖамаӀат де чӀоагӀа сакъердаш вар, жамаӀат вар. Ахи, мел тхо сиха хилара, жамаӀат де цо хьалхашка вала интересно вац. Къаьстта жамаӀат де чӀоагӀа интересно, жамаӀат де чӀоагӀа вар. Камаьрш лаьрхӀа, сона бӀаргагуш, кхы камаьрш вар. Шу дикан мо ваха цхьан араваьнна, цхьан юрта ваьнна, вай ваха араваьнна. Вай хьабаьхка, ер Ӏалу тӀера, аз лу тӀера. Шу хӀама хьалу ора. Абдуллах, хьо бакъ лелаш саг ва, аьле, шийга дӀалу да, сога хьадале. Ю чӀоагӀа дӀа ца ийча, заправка я аьле, дӀа ца ийча. Та камаьрш, валлахӀи, ала дезаш вац камаьрш. Хьадолча дийнахьа шозза укхаза ваьле, груз укхаза наьха, цхьа справка яккха, из деза, хьаваха, хьаваха, низ ма наха. Камаьрша вар ер, вокх вар ер, вешта волча, унахо волаш, воккха саг волаш, бер долаш, сона хьалха волаш, цӀа карт кхувш хьаваьнна вац, дӀа шу гӀаш меш. Кара кховдаш чӀоагӀа йолаш вар ер, кхуза ахча кара дир оаха, из кара дича, хӀана хӀама дийкъаш ца дийш. Из ца деш, ший мел долаш да хӀама, дӀа къовса волча, унахо волча, ийца волча сага, дӀадекъаш, чӀоагӀа хӀама дӀалуш саг вар ер, камаьрша. Дукха наха кара кхийда саг вар ер, чӀоагӀа, дукха наха кара кхийда. Ламаз мара чӀоагӀа, дамо цхьа цӀена дийраш вар ер, массаза ламаз мара цӀена дийраш. ЖамаӀат дигар, из чӀоагӀа вар ер, тӀаккха жамаӀат дигар вар ер. Я Мухьаммад, ши виӀий воӀ вар ер. Я Мухьаммад, хьо цӀа кӀалмаш тайпара, камаьрша волаш, ламаз марха долаш, гаргара нах беза беза, гӀулакх лелаеш дика саг вар ер. ТӀоашта хиннача халон къинтӀера долаш я хьо. Даьла раьза хилва шоана, Дала сий долда шоана. Я Мухьаммад, дика волаш вода ер. Мухьаммад, я йиша воӀ ва. Дика гаргара саг вар, чӀоагӀа дика гаргара саг вар. Хада могаш воацаш хана, дукха хада волча хьаиххани, зӀамига волча хана цар дагавоагӀа сона. Массахана зӀамсаг волаш чакхдаьнна саг ва ер, дика. ший воӀ волаш чакхваьнна саг ва ер. Ше волча саг вечул тӀехьагӀа гӀадводаш вар ер, цӀагӀа мел дола хӀама цунна Ӏооттаргдолаш вар ер. Ӏабдуллас ма аьларе, камаьрша, чӀоагӀа камаьрша леладар ер. Цунна киса хӀама доале, из хьалбовлаш вар ер. Деша вагӀачоа лургволаш вар ер, воккхачоа лургволаш вар ер, бера ер кара ца кховдаш, хетарах цу кошка тӀа цхьа моттиг ийцаяц. Дика саг вар ер. Дала ваха веза ма Дала яхаш вар. Цун гӀулакха орцах мел ваьлча, Даьла раьза хилва, Дала къоабал дерт. Казахстане Ӏовеха ха яьккхар укхо. Вай долча чувахар, аравахар нийсдалар укхо, цига дайзадар. Акхар ма яьккхар дий хьона, укхо хоза гӀулакх доаллаш, укх вайнахьа, ара нахьа дийца, ара хьона. Акхар дувцаш дола гӀулакх, майра ала йиш йолаш хоза гӀулакх доаллаш саг вар ер, цига хьабӀаргадайнар да аьнна. Вайца шу ара воагӀаш хилар ер, цига дайзадар. Дала гешт долда, Дала гешт долда, ара мел ваьнна Дала. Камаьрша вар ер, дийна дола вар ер, бусалба саг вар ер. Дала гешт долда, Дала гешт долда, Дала гешт долда. Москве хьаьший гӀурматий воагӀаш вар, Дала ший духьа долда. Ер вай саг вар ер, вай хана, цунах хӀама хой вай саг вар ер, бусалба вар ер. Ер шаккхе пайхамар лакхе, хьадис къоабал де. Акхар ма аллара, массадола хоза гӀулакх шийца доаллаш. Вай массанена веза веза, вай укхунна деза деза, дӀаводаш саг ва ер Дала гӀо. Укхунна тӀехьа даьр тешаш, бакъдеш хьаийца, къонах мел латтачар дегашка, ер дика саг хилар тешаш доккха я. Дала каш сийрда долда. Дала дика саг дӀакхоачаш волва. Массанена Даьла Элча, устаз раьза хилва, Дала къам дийраш долда. Дала вай вай Дала вай мукъа хьажа марша воагӀаш. Дала гешт долда, къахетам болба. Цунах арадаьча, Даьла раьза хилва. Леваш вакъ уж да тхо. Цун тайпан чӀоагӀа эшам ба ер мо зӀамсаг дӀавалар. ТӀаккха цун маза куцаш хьадийцад оаш, дика тешам оаш укхунна тӀадер. Дала хьажар, арахьа иштта вешта базарца цхьа тӀамаца дийна саг ва ер. Хьааьнна, дӀааьнна хӀама дар, укхунна къинтӀера далар дехар оаш. Мухули цӀагӀарчарна ца ховш, хьадале, дӀадале, ахчанца вешта лотканца хӀама. Хьаоале, хьатӀадоагӀе, дӀадала дай, укх моттиге таро я. ЗагӀа гӀулакх, укх вежарий, акха даь-веший вежарий, воккха да, хьо киса ма кховда йоах, загӀа хьа ма кховда йоах. Акхар Дала сагӀа. Иншаллах. Кхаь дийнахьа, кхаь бийсанна хьаьший гаьна гаргара тӀавехаш, сагӀа кхеца вешта доагӀе, из хӀусам паргӀата йолаш я. Даьла раьза хилва шоана, баркал шоана, Дала алда шоана, баркал. Дала даькъала волва, Дала иман долда. لا إله إلا Сом хӀанз а Ӏочутесса, мутхайн. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. الله السلامة.